Yes, katwongeye tubifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri utwo mu masaha ya mu gitondo, igitondo cy'umugisha kuri utwo mu masaha ya nimugoroba, biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi mu gitondo cyo ku itariki rwose nyamuneka zigera kuri 21 z'ukwa kane 2025. Bwana Karemba, impamvu igitondo cyiza. Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha bwana Moses, igitondo cy'umugisha ku bakunzi ba Dunia Nikote TV. Yes, birumvikana ngira ngo ni byinshi cyane tugiye kwa dukomozo, ariko kandi rwose tuva imuzingo kuko nabonye amakuru narimo agenda aturuka mu gihugu cy'u Burundi ari menshi cyane. Ariko bwana Karemba Aimable, ibintu turaza kubyinjiramo tubanje gusuza abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye, kugira ngo watangira ubasuhuza kugira ngo twinjire mu makuru mu buryo bwihuse cyane. Mbere na mbere ndabanza gusuhuza abakunzi bacu badukurikira bari mu gihugu cy'u Rwanda, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburengerazuba bwaryo, iburasirazuba bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali. Nibakomeze bagire amahoro, imigisha ndetse n'impagarike n'ubugingo bikomoka kuri Nyagasani. Yes, birumvikana ngira ngo ni byinshi cyane biri bugende bikomozwa, amakuru menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Abavandimwe bari kumbwira bati birakomeye Bujumbura, ngira ngo ikomere kugira ngo twinjire mu makuru aremereye cyane. Katubanze twisuriza abantu badukurikira bari hano by'umwihariko mu gihugu cy'u Burundi, bari muri Korine Munanira, bari muri Korine Mujejuru, bari muri Korine ya Kinazi, bari muri Korine ya Tongo, bari muri Korine Murangara, bari mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko hano mu gihugu cy'u Burundi, bibereye rwose Gitega, Cibitoke ndetse na za Bujumbura. Tubaye ikaze Zambia, Malawi, South Africa, Kenya, Tanzania, mu Burayi, United Kingdom, turasuje cyane Amerika, Ubufaransa, Ububiligi ndetse n'ibindi bihugu byo muri Aziya abarimo baricyo by'umwihariko. Tubahaye ikaze hano kuri Dunia Nikote TV. Birumvikana ngira ngo bwana Karemba Aimable tugiye kuba tugaruka muri byinshi muri iki gitondo. Ushatse wambwira ikijyanye n'amakuru mfite kugira ngo nanjye mpite ninjira muri ano makuru mfite, byose tubihurize hamwe. Bwana Moses, turaza kwinjira muri situwasiyo idasanzwe mu gihugu cy'u Burundi, aho abanyepolitike na n'ubu bakiri gushinjwa kunyereza ubutunzi. Nyamuneka abaturage baracyabaza bati ese ko miliyoni zirenga 711 zanyurujwe n'abategetsi ba kino gihugu, aya ngaya azabazwa nde? Niko kandi nanone icyitwa imbonerakure aka kanya turi kuvugana biri kuvugwa yuko byamaze kwemezwa, ndetse byagaragaye yuko byamaze kwemezwa yuko imbonerakure zigiye kongera gukorwaho icyitwa iperereza ridasanzwe, basanga harimo abari gukorwa ibikorwa by'ubunyamaswa ndetse n'ibikorwa by'ubusahuzi bitandukanye, ngo bakaba babirebaho. Ariko benshi bakavuga bati ni ka karimi k'uburyarya k'ishyaka rya CNDD FDD. Nyamuneka ibintu ntibyoroshye tunabihuza n'igisirikare cya FDNB cy'igihugu cy'u Burundi, mubwira yuko igisirikare cy'igihugu cy'u Burundi gikomeje gukubitwa inshuro aka kanya turi kuvugana muri ano masaha. Biravuga yuko mu rukerera rwa saa 9 hari abasirikare bagera kuri 313 barasiwe ahitwa Sanje ku muhanda ugana hariya za Remera mu bice bya Uvira. Yes, no kuvuga ngo turaza kugaruka kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye muri ano masaha y'igitondo, ngira ngo bwana Karemba Aimable kaduhere kuri no nkuru idasanzwe hano Bujumbura. Uwitwa Ndakugarika ndetse na Generali Prime Niyongabo, aba bagabo bombi ngo bifatanyije barashaka gukuraho umuntu bita General Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye. Uyu ni umwe mu bagabo bayoboye by'umwihariko igihugu cy'u Burundi. Iyi ni inkuru nabonye yagarutswe ku bitangazamakuru byandikira mu gihugu cy'u Burundi, ndavuga uko byagenda kose iraza kuba inkuru turibuze kwinjiramo. Ngira ngo bwana Karemba Aimable umaze igihe ukurikira politike y'iki gihugu, byaba kuri kote y'abo bagabo bakomeje kugenda bahangana, niwe mubwira ati bishobora neza ko bashobora kuvamo abanatira kuri d'etat igihugu cy'u Burundi. Ese kuba uyu mugabo General Prime Niyongabo ni umugabo mukuru w'ingabo ndetse n'undi akugarikaho muri CNDD FDD bashobora kugerageza gukuraho uwitwa Evariste Ndayishimiye, ibintu mu mboni zawe urabona bishoboka?
Ku ruhande rero bwana Moses, ku ruhande rw'abanyepolitike, buriya nta munyepolitike ubona ikintu mu ndorerwamo ye nk'ikintu kidashoboka, niyo yaba ari umwe afite abaturage miliyoni zirenga 100 zimurwanya, atekereza yuko icyitwa political influence ariyo political influence afite mu mutwe we cyangwa se mu bitekerezo bye, we atekereza yuko ariyo izatuma izo miliyoni 100 zizava ku muntu runaka bayobotse we bakamuyoboka. Iki nicyo nakubwira yuko aba bandakugarika ndetse n'abandi batandukanye kuba bagaragaza yuko bashobora gukuraho ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye ari ibintu bishoboka neza 100%, kandi ibi ngibi birashingirwa ku ngingo zitandukanye aba bandakugarika ndetse n'abandi batandukanye bari kugaragaza, cyane cyane ukugaragaza uruhande rwa Evariste Ndayishimiye ukomeje n'ubundi kugaragarwaho cyangwa se gushinjwa kunyereza ubutunzi bw'igihugu cy'u Burundi, ubundi udufaranga cyangwa se ibikorwa byagakwiye kuba bigirira inyungu igihugu cy'u Burundi bigakomeza kugenda bigana aharindimuka. Bwana Moses, yes, no kuvuga ngo twitege iki mu matora ateganyijwe muri uyu mwaka mu gihe aba bagabo baza guhangana n'uwitwa General Neve? Ikintu twakwitega rero Bwana Moses ahangaha, uwitwa Evariste Ndayishimiye arabizi neza yuko aba banyepolitike bari kumurwanya bafite uruhande bishingikirije cyane rw'abaturage babashyigikiye. Ikintu kiri buze kuba mu matora y'2027, yego, ikintu kiri buze kuba nta kindi nuko uwitwa Evariste Ndayishimiye agiye gukoresha tactique zose zishoboka kugira ngo arebe buryo ki nibuza ashobora kuba yasubirana ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi. Ibi rero nabikora bandakugarika ndetse n'abandi batandukanye, ibi bamaze kubigaragaza bavuga bati nyamara witwa Evariste Ndayishimiye ari guca amarenga yuko bijyanga bikunda ashobora kwisubizaho nk'uko umuvandimwe ndetse akaba inshuti y'akadasohoka Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo uyoboye igihugu cya Kongo yabikoze. Bwana Moses, yes, birumvikana rero ni byinshi cyane bikomeje kugenda bitangazwa, ariko kandi binavugwa. Ndabona ibitangazamakuru nka za social media Burundi byakomeje kugenda byandika, byaba kuri Twitter no ku marezo sosiyo agiye atandukanye. Urabona yuko Cibitoke icyitwa Imbonerakure ziri muri training. Iyi ni inkuru yanditswe n'igitangazamakuru cyane cyane, ariko iyi training reba imbonera, ariko se iyi training koko tuye tuvugisha ukuri mwa bantu b'Imana mwigenda kubana by'icyuma itonde batureraho natwe ko kuri kamera kugaragara ibintu twabigarutseho ngira ngo sinzi izo Mbonerakure mu ndebere neza nimba ziri kugaragara. Ntabwo yenda birimo biragaragara neza, ariko twebwe turi kubibona hano da. Hari aho batandukaniye na Wazalendo. Cibitoke Imbonerakure military training police the population. Biragaragara n'ubundi baracyari mu kazi kabo, ariko nubwo tuvuga Imbonerakure aka kanya turi kuvugana nacyavugwa ndetse biracyemezwa yuko imibare myinshi y'abafite ijambo hano mu Mbonerakure z'igihugu cy'u Burundi ari aba FDLR bavuye mu Rwanda. Yes, birumvikana ngira ngo Bwana Karemba Aimable ibintu tugiye kubivuga bwakira bugacya tugarutse kuri aba bagabo ba muri CNDD FDD ndetse no kwiza Imbonerakure n'ubundi bwakira bugacya, kuko nizo nkuru azimo kugenda zivugwa i Burundi. Ahubwo tugaruke ku witwa General Bunyoni. Ni Bunyoni kugeza amagingana nawe rwose ukomeje kugenda agaragaza ko atari bworohere habe na gato, by'umwihariko uwitwa Evariste Ndayishimiye. Uyu mugabo birashoboka ko yatera kudeta. Ku ruhande rw'uyu Bunyoni birashoboka yuko kuko iyo ugiye gukora kudeta cyane buriya ufite ikintu wishingikirije. Yego, umuntu utegura kudeta cyane cyane mu buryo bw'abanyepolitike, noneho tukajya ku ruhande nka perezida, iyo agiye gutegura kudeta aba yizeye nibuze abantu barenze 10 bari ku ruhande rw'uwo nakwita ngo ni umwadiveriseri we. Uyu Bunyoni ni umuntu tuzi neza yuko cyane afite imiryango ikomeye cyane hagati mu banyepolitike bayoboye iki gihugu, kandi nayo mpamvu binavuga yuko bamwe bafungishijwe ijisho wenda n'inshingano bari bafite bazirimo kumwikitiriro. Ukabona yuko n'ubundi Bunyoni byanga bikunda umunsi umwe cyangwa se isegonda rimwe ashobora kuba yaza akuraho ubutegetsi bw'igihugu cy'u Burundi, kandi bikagaragarira mu bwoba bukomeye uwitwa Evariste Ndayishimiye aka kanya afite.
bitewe n'ibikorwa bitandukanye akomeje kugenda akora byo gufunga abanyepolitiki batandukanye, aba ari gukeka yuko batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe, cyane cyane n'abari gushinjwa gukorana cyane n'icyitwa Red Tabara n'aba banyepolitike twavuga yuko barwanya Evariste Ndayishimiye, turebeye kuri aba ngaba ba Bunyoni ndetse n'abandi batandukanye tutagarukaho cyane. Ariko bwana Moses nagira ngo mbwize ukuri yuko kuba uno mugabo yakorerwa kudeta ni ibintu bigaragara neza yuko bishoboka, dushingiye ku bimenyetso birenga ibihumbi n'ibihumbagiza bikomeje kugenda bigaruka umunsi ku munsi ndetse n'isegonda ku isegonda, cyane n'ubwoba bukomeye uwitwa Evariste Ndayishimiye alias Neva afite aka kanya. Yes, twikomereze ngira ngo amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Tugaruke hano muri ibi bice bya za Bujumbura, hano ku kibuga cy'indege ni Bujumbura kugeza amatingana ikomeje kugenda igaragaramo ibitendo bikomeye. Ngira ngo ni bimwe mu bintu tubona cyane, by'umwihariko bwana Karemba Aimable. Ese hano ku kibuga cy'indege tumva uyu munsi ngo hafatiwe umuntu w'umugizi wa nabi, ejo tukumva ngo hafatiwe umuntu w'umugizi wa nabi. Iki kibuga cy'indege cyo ntigishobora gukoreshwa mu kurangiza igihugu cy'u Burundi. Bwana Moses, rega iki kibuga cy'indege aha ngaha wenda ndashingira ku ruhande rwa Red Tabara. Ni Red Tabara aka kanya biri kuvugwa ndetse binemezwa yuko iri biriya bice bya za Sud Kivu, kandi ngira ngo mwagiye mubyumva ukuntu M23 yabwiye uwitwa Evariste Ndayishimiye ati Yego. M23 yagize iti Evariste Ndayishimiye ukomeje kwivanga mu ntambara itakureba cyangwa itanakubereye, kuko wagakwiye kuba uhangana n'ibibazo by'igihugu cyawe aho kugira ngo uze guhangana natwe, cyane wibanda mu gushyigikira no gufatanya na FDLR n'abasirikare ba FARDC mu kwica societe civile y'igihugu cyacu. M23 yongeraho ijambo rivuga riti ubikora tubireba, tukabyirengagiza tubireba, tukarwana mu bushobozi ndetse n'imbaraga dufite, ariko umunsi twihoreye tuzihorera mu buryo bwa kinyamwuga. Birashoboka yuko rero M23 itazihorera igaba igitero karahabutaka ku kibuga cy'indege cya Bujumbura cyangwa se mu Burundi, ariko ikaba yahereza inzira icyitwa Red Tabara nayo ikajya kwirwanaho, dore yuko n'ubundi ibyo M23 irwanirira bisa neza cyane n'ibyo Red Tabara ikomeza kugenda ikomozaho, ivuga yuko iri kurwanya cyane cyane amacakubiri cyane aganisha ku ivanguramoko akomeje kugenda ashyigikirwa n'uwitwa Evariste Ndayishimiye n'abategetsi bamushyigikiye muri rusange. Yes, witwa General Neva rero we yavuze nabwo ijambo rikomeye, by'umwihariko ni ijambo ryatitije abantu benshi, ni ijambo ryagarutswe n'abanyapolitiki bagiye batandukanye ubwo bari mu nama. Navuga ko yari ikomeye kuko nimwe mu nama yabaye Igitega, ikaba yabaye mu masaha rwose ya nijoro cyane, bwije abantu basa nkaho baryamye. Yavuze yuko rero uko byagenda kose ari umwe mu bagabo by'umwihariko bagomba kongera gutsinda amatora bakoresheje imbaraga zose zishoboka. Birumvikana yuko nacyo iki ni ikibazo gikomeye cyane. Ni amakuru agezweho ako kanya, ubwo ari nka update nshishijemo. Mu yandi makuru rero ndabona nanone turebe gato hano nanone ibyo banyandikiye, ndabona nanone ibintu bitoroshye kuko rwose umuburo kirimbuzi uwitwa General Neva ndetse n'ishyaka riri ku butegetsi rya CNDD-FDD ukomeje kugenda uzamo ibibazo byinshi. Uwitwa Reverien Ndikuriyo rero ubu tuvugana rwose aracyakomeje kukameza avuga yuko Bunyoni we rwose yapfuye atakibarizwaho. Ibi nabyo ni bimwe mu bikomeje kugenda bitera ikibazo igihugu cy'u Burundi. Ese kuba bakica umuntu ariho ibyo nta cyaha, nta tegeko rishobora kubihanabura mu gihugu cy'u Burundi? Kuba wakwica umuntu nk'uyu Ndikuriyo arajya mu mbwirwaruhame akavuga ati Bunyoni yarapfuye nta kiriho. ku ruhande rega buriya rw'umunyepolitike, abanyepolitike buriya bagira, nakubwiye ko hari icyitwa political language. Urumva icyitwa rero political language, we yavuze ngo umuntu yarapfuye, icyo bashatse kuvuga ariho ariko ntago bamubara nk'uwabo. Ni ukuvuga ngo ku bwabo bagambirira cyangwa se icyifuzo cyabo ni uko yapfa, ariko bakavuga bati turamutse tumwishe kandi twaramaze kubivuga mu madisikuru menshi atandukanye muri societe civile, mu madisikuru menshi atandukanye mu nama z'abadepite cyangwa z'abayobozi zitandukanye, ni twebwe byakwitirirwa. Ukabona yuko n'ubundi hagati y'abanyapolitike b'igihugu cy'u Burundi niyo mpamvu ukomeje kugenda wumvamo
icyitwa akarimi ka politike cyane, uruhande rwa Bunyoni ruhangana n'uruhande rwa Evariste Ndayishimiye, uruhande rwa Reverien Ndikuriyo ruhangana n'urundi ruhande runaka, ukabona yuko byanga bikunda bwana Moses igihugu cy'u Burundi aka kanya nicyo gihugu cyane muri Afurika y'Iburasirazuba kibaye icya kabiri mu bihugu biri kugaragaramo icyitwa ibibazo bikomeye cyane kandi biri gushingirwa kuri politike itari nziza ikomeje kugenda ikoreshwa, kandi bigaragara yuko byanga bikunda bigiye gushyira aharindimuka sosiyete sivile y'igihugu cy'u Burundi ikomeje kugenda ishinza Evariste Ndayishimiye kutibanda ku bibazo byabo, ahubwo agakomeza kugenda yibanda ku banyepolitiki batavuga rumwe nawe kandi ibyo bavuga ari ukuri. Yes, birumvikana rero ni byinshi cyane bikomeje kugenda bivugwa bwana Karemba Aimable. Tugaruke gato hano za kibira isaha ku isaha hakomeje kugenda hapfira abasirikare, no muri ano masaha turi kwakira yuko abasirikare, inkuru ivuga ko abasirikare benshi barimo baragenda bahapfira. Ese ibi byo nta bugambanyi byaba birimo ku basirikare bari gukora imyitozo muri ibi bice Ku ruhande rw'abasirikare bari gukora imyitozo hano mu kibira? ku ruhande rw'abasirikare bari gukora imyitozo hano mu kibira, ku ruhande rwa FDNB, ahangaha ndakubwiza ukuri yuko abasirikare n'abasirikare b'intoranywa kandi baba bateguye ku rwego navuga yuko ari urwa kinyamwuga, uretse yuko bahura n'abasirikare barakaye ari bo Red Tabara, bakagaruka bavuga yuko bakubiswe n'inkuba, ariko byanga bikunda ntabwo ari akagambane kuko gashobora kubaho ku ruhande rumwe, kuko tuzi yuko politike y'uyu Evariste Ndayishimiye cyane iri gushingira ku cyitwa divide and rule n'ibindi bitandukanye, selfishness, extravagance n'ibindi bitandukanye bikoreshwa n'abanyepolitike barajwe inshinga no gusahurira mu nduru, niko nabyita. Niyo mpamvu ubona binavuga yuko abasirikare benshi bari koherezwa muri iryo shyamba ryo mu kibira, n'abasirikare bari koherezwa muri bice bya za Uvira ahariya mu gihugu cya Congo. Biravuga yuko abenshi ngo ari abakomoka mu bwoko bw'abatutsi, akaba ariyo mpamvu ngo Evariste Ndayishimiye ari gusa naho ashaka kubikiza kugira ngo arebe yuko yasigarana n'abo basirikare yizeye, ariko ugasanga n'ubundi n'abo basirikare yizeye nabo bari gukora ibikorwa byo kumugambanira cyangwa kugaragaza yuko batishimiye ibikorwa bya kinyamaswa bikomeje kugenda bikorwa n'uwitwa Evariste Ndayishimiye. Yes, bwana Karemba Aimable, reka tugushimire dusoreze ahangaha. Yego, murakoze cyane.